Vicepresident Ronnie Brunswijk heeft vandaag een statement afgelegd met betrekking tot het heengaan van Caprino Alendi, voormalig vicevoorzitter van de Nationale Assemblee. Volgens vicepresident a no ben makkelijk fu meki a statement disi. Kondreman, ala Srananman, mi e bari ala sma wan sari odi. Tide na wan dei di mi go taki nanga a volk fu Sranan, ma na leki fa un ben gwenti taki. Tide na wan sari boskopu kon miti unu. Meki mi bigin so fu kondoleri ala den famii fu baala Alendi Caprino, nanga hei Sranan gemeenschap, vooral a ini a politieke wereld, mi e kondoleri wi nanga a lasi fu a gaan baala fu wi ya so. A de wan sani dati, efu mi e taki ya seefi, dan a de wan gaan sani gi fu kon taki. Omdat Alendi, te yu yee a nen fu Alendi, dan na wan nen di tan fasi a ini a gemeenschap. Ma Alendi, efu yu luku Mulo School Latour, dan na wan gaan bigi bijdrage a baala ya so lever na ape. Mi sabi pe peesi a ben de moo fu pikin ben mus go na skoo, èn yu doni en, a e meke moiti, dan soms a e taki taki yere, meneer Brunswijk, dan yu abi fu bai wan stuwo anga wan tafa tyai kon, dan a e teki a pikin gi na skoo. Dus na wan sma ben de a ini a gemeenschap di lever wan gaan bijdrage. Ma mi wani teki un terug a ini a politiek 2014, 2004, correctie, 2004 go miti 2005. Pe buskondee ben mus teki wan belangrijk beslissing fu kon wooko na makandii ABOP nanga BEP. A ben teki langa. Taki, ha, baya Brunswijk, no span. Efu un wani buskondee kon na fesi, dan un mus teki a besluit ya so dati un e wroko samen. En 2005, kort voor de verkiezing, un ben teki owktu seeka mee, waardoor a combinatie ben de nanga di baala fu wi di ben komoto fu buskondee. Èn un feni profijt fu en ya. Pe a ini a yari de, masa Alendi ben toon a ondervoorzitter, wi e kari en vicevoorzitter fu parlement. So fara a baala ben skopu en go ini a politiek. Ma wi e kon terug dati a bijdrage di a baala ya ben lever a ini a Sranan kondee gi wi, vooral a ontwikkeling fu buskondee, dan wi e si taki wan aantal project ben kon a buskondee, dan a baala ya ben tyai den idee fu en kon. Te nanga a malariabestrijding di den ben abi Volksgezondheid, den wooko taanga, èn efu yu go a Diitabiki, dan yu e si al den project san ben komoto fu a combinatie, waardoor meneer Alendi, di wan gi en ben e wooko, ben kon nanga den belangrijke voorstellen ya so. San mi wani taki, namens a regering fu Sranan kondee, Santokhi Brunswijk, a de wan gaan sani gi un dati un lasi so wan sma. Èn yu mus sabi taki di a regering Santokhi Brunswijk treedt aan, mi denki direct taki nono, wan baala fu un ben de ete, di wan gi en ben bigin a sani ya so, èn a no kan tan doo. Waardoor tapu a kabinet fu mi, masa Alendi seefi ben e lever wan bigi bijdrage. Vraagstukken di ben e go over buskondee, ne mi taki, Kepi, dan fa un o du, so wan sani fa un o paki en aan. Dan a ben de leki wan gaan bigi adviseur leti a mi se ben sidon, un á ben e luku moo taki na BEP of na disi, un ben de taki na buskondee richting a ben e go, fu te a e go fu buskondee, dan un no abi niks te maken nanga partij. Èn te mi taki buskondee, na buskondee wawan, te a e go over Sranan, ma te wi e teki ala nadruk go a buskondee, omdat a problema na moo bigi. Ya, wi fu a kabinet, vicepresident, a sani ya verras un. Un á ben denki taki a baala ya ben o gwe libi un, ma na Masra Gadu, na san a bepaal, yu á poi puu en. Ma toku van hieruit ete, al den famiri anga den pikin fi en, wi e gi den, meke Masra Gadu gi den kaakiti a ini a dungu dei ya so. Ya, wi e kondoleri yu ete wan leisi. Ma Saanan mus sabi taki baala Alendi ben de wan gaan factor a ini a politiek te a ben e go fu ontwikkeling fu a binnenland. Ya, useefi leki a kabinet vicepresident pe a ben e wooko, ala den sma ape seefi, ala den de down. Want wi á be prakseri taki a be o go so gaw, so snel. Ma ya, na fa Gadu gi wi en. Ete wan leisi, ala den famii, hii Saanan kondee, u kondoleri u nanga a gaan lasi ya so. Ya, u ná abi wan taa fasi fu du. A dati nomo wi o fu taki. Da meke Gadu gi u kaakiti fa u sa go moo faawe a ini den dunguu dei ya, den famii anga den pikin. De Straat. De Straat.